ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯕꯥꯁꯟꯇꯤ ꯀꯥꯡꯖꯝ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯆꯦꯛꯄꯜ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯁꯨꯛꯂ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯒꯤ ಮಿಚಿꯛ ಮಿರಾಕೋಲ್ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯪꯂꯝꯕ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯇꯅ ꯄꯨꯡꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯆꯦꯛꯄꯜ ꯃꯔꯤꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯤ, ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯐꯝꯆꯤꯠ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅꯅ ꯀꯞꯂꯤ. "ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯣ." ꯍꯥꯏꯖꯕꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ, ꯂꯥꯎꯖꯕꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯊꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯅ ꯐꯦꯟꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ. ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯟꯇꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯆꯪꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ, ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ. ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ. ꯃꯗꯨꯗꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯁꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯏꯈꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯐꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯎꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯎꯝꯅ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯎꯐꯨꯜ ꯋꯥꯐꯨꯜ ꯏꯊꯟ ꯊꯥꯡꯒꯠꯀꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯐꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯅꯤ? ꯍꯣꯏꯗ, ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯤꯖꯤꯟ ꯍꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯖꯦꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯔꯦꯟ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯂꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯁꯤꯡꯍꯟꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯖꯦꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. "ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ?" ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯛ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ. "ꯍꯣ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ. ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ. "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯤꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯏ.
Aduga aina kaubadi kanana sukumlaktriziba. Makhoi-gisibu tadabagira. Natragana tasengna yumase mi leitaba oibzala. Asi khandura Zek mafam asidagi thoraklagi haiduna. Mamai ado satlai thoraktuna makungadu tabna thangba haurakli. Aduga mahakna gate ado tamna thorakpa matamda ngasai mara ukiba hangduna leiramba thong ado khangtin thingjan khibagi maongda gam launa lonsin khibagi makhol ama tarae. Madu tabda Zek khangaudana mamai ado stat am onsilaktuna yum adugi maikede yinglae. Adubu henangak libade yum adugi thong aduri hanagi mataukum thong ado adum hangduna leirami. Matam aduda Zek karino matauno haina khanjarami. Aduna masada haipam tapong khangdaba ihul amasu hala ame. Adubu mahaki wakhalda jingnaba phawrabasu amuk handuna yum aduda sange haina di khandri. Aduna Zek mafam adudagi makong thangdorakli. Mahakna gate adugi hek manungdagi thorakpa matam haibadi khongka ahum mari thangba haurakpa matam aduda khangauduna yum adugi manungdagi nupi ama yamna khonjal hauna kapoi keiboi tawduna kanna laurami. Madu tabada Zek masado ipapa khatpa amaga loinada mamaido satlai thoraktuna yeglae. Aduga hauzik mana takiba khonjal adu yum adugi manungda karibu thoklagaba haibasu khalai. Aduga amukso makung adu yum adomda thangzinsira natraga thangjingumsira haidasu ngha khanjanaduna mikuk khradi leptuna leiri. Madugi matungda Zek ado amukso mamaido leithoraktuna yum aduda amu sangduna oina hanglage haina makung adu khongkap ani ahum hek thangmakpa matamda amukso nupi amagi khonjalda hauna laura ame. Matam aduda Zekso wakal khantabage tanja phangda yum adomda khongrei thuna hekta chinsin khirami. Adugi matung Zekna yum adugi sumang yorpa matamda kanagumba amatagi khonjal takhidri. Aduna mahak yum adugi sumang matun aduda leplaga maithong adu isuksukna yum aduda munni yingduna leiri. Adubu ngasai mani yum aduda changlakpa matamda yum adugi thongdu hangduna leihobani. Adu haujikti yum adugi thongdu lonsinduna leirami. Madu ubada mahakna khalli madudi yum asagi manungda mi khara soidana leirangani haina. Aduna amukasu haipet kauduni yenge haina. Yum sibu kana lege. Yum sibu mi leitabro. Thong ta hango. Ho yum sibu mi leitabro. Kenom ta hangi tawbane. Aduna anira ahumlak kauduni yengi. Aduda sukana amata khumlakhidri. Matam aduda Zek masada haifet chingnaba ama phawrai. Maramdi hauji oinadi mahangna uriba yum asi akoibada tariba unawana sing aduna takpadi yum asi yamna kuina mi leina rudraba yum amagi maongdani. Aduna somleptuna leirambadagi masado yamna kibasu phawra ame. Aduga amukso ayuk nungthilni matamdani wakhalado kharadi fabagum tawi. Asumna Zek mafam adugidagi makung adu ningzing mangjing tawduna matung hanna yengthoktuna thorakli. Mahangna khara lakpa horaga amuk chap leptuna leiri. Aduga haipet so amuk leithoraktuna yengi. Ngasai mana takiba khonjil adu tarakli bra haina. Adubu khonjil adudi takidri. Asumna mahak mafam adu thadoktuna mayum nomda halakkirami. Adubu mahak mayum maduda halak abasu magi wakal dubudi haujisu yamna sarangnari. Ngasi magi mafamda thokliba thaudo asibu karino haina. Aduga yum adudasu mana kauba matamda kana amata khumlakhidaba. Aduga amaromdana mafam aduda tariba yumsing adusu mi amata leiba udaba. Aduga amukso mafam adu khontaklan sibagi maongda hek yengkhibada natei sadaba yum kaya amasu lehawi. Natragana karigumba hana mafam aduda mi leiramlaga ngasina amata leiba udriba asina kadada sakhrabano hangpam thokpani hangli magi thamoida matomta wahang kaya asumna pungja kharagi matungda Zek mayum yaurakli. Aduna magi kada sangduna mapi marol adu hongtoklaga washroom da changluraga amuk thorakli. Aduga magi kada haifet changluraga phamungda yataduna leiribi mamagi manakta amuk changsinduna tapna kawi. Ima Zeki mama ibema sumatisu
Machana kaubado taraduna phamungdagi haugat kangkhatpa ngamdana leiriba mama ibebana tamna khumlai. Ibungo ima tayi nang bungo saidagi kadai jatlogi. Phare phare icha halakpase. Jek mamagi manakta tamna famtharaga. Ima ai thaba ma chatlubani. Ado halakpada khera thengdokri. Nganabani haidunadi hanakanadi honabani. Adabi hekta thengdoki. Ada ima bu hakchang khara nungairaba. Samati. Nungaire. Imane karisu tawdri ko. Phare phare potha jaruro. Nasi sune hankrabani. Nang halakpra haiduna phana kuina dingairambani. Ado nang nasu on halaktrabadudadi nasido ngaiba ngamdaduna chatkhrido. Masu mayumdane machawo masu mayam leibanina sida kuina leibasu yaba natido. Zekna hoima hankrasanu yesu yumpuri banina kuina leiba yada tawrini. Ado ima aisu potharuragi. Ima su phajana potharo ko phajupse subsanbiramlagi. Asanda Jek mamabu phajana hephallamlaga masu magi kada amun chinglai. Aduga phamungduda longna hiplaga nya okal tawri. Mana ngasai thengnarakhiba yum adu magi mamita sangsang urakpagum tawri. Aduga masindasu asumna haizai. Karino ngasai aina thengnarakhiba yumduba mafam aduwaida tariba yumsing adu mi amata leitabra khangde kanamtasu leiba he udi. Kamdawri bazano aibu hayeng amu chatuna yenglusira. Chatlasu itomdati chatlaroigi. Piyaga Lakshmiga Ananga khoi mari chatlagi. Aduga mafam adugi maramda kopna thijindaba yadi. Aina yamna jingnaba ama leiri. Wasi soidana uibasu yai. Ai tumina leithokpa yadi. Asumna Jek magi folado lautolaga mana hause haikiba miyoising aduga call tosili. Asumna mathang pawado phaunaraba matungda makoi hayeng amu ngasagi yum aduda chasi haibada yanari. Madugi matung Jek amu hawgalaktuna kisanda sanglai. Aduga chak khara charaga mamagi tawgadaba thabak pumbasu losinba loiraduna ngasidi masado waraduna masu ngantara tumtharami. Jekki machin manausi anini. Jekki mathakta masi amalei mahaki mamingna surmala kawi. Aduga Jekki mapadi laikhidri makoina pisak piklingai aruba laina ama narakpadagi laikhidabani. Aduna mama ibema sumatina machin manau anibu mapa leitabage awaba masak khanganda yolakhibana hausikti makoi ani loina sauri masa masagi maromdom lepangamjari. Adubu hausikti laibak thibadagi Jekki mamaso sini maini haiba layung amuta khangdana kanana duna leirakpa chahi ahum pharakli. Adubu Jekki mapana magi nupi amadi masa singgidamak maran mathung matik sana thambirambana makoi yamna waba imung amadi nati. Chaba thakpa watana mayam marakta tilakpa matamda pangchop sopa imung oiramde. Aduna keru leikaina makhoi imungsi ikai khumnarami. Isamsamna hairabada makoigi imung asi machin chatpa imung amo irami. Asumna loikri amamba ahingi matamso nongalabada haina kibagi matung inna ngarang sasi haina kiba mihoi ahum madu Jek hoida laami. Makoisu yamngana hekta laami. Aduna Jek hoigi mayum yawraktuna sumangda leplaga piyana kaurai. Jek ho Jek. Jek su taraduna mapanda thorai. Aduga noi kok sanga ugadro mapan sida koilaw lawdrso anana as loire ngaranga ta se haineraga madi mapi marol fo amta selamdri tawrise ai khoidi asomda mahada gaira banina hobe lai. Jekna as kuireba adu noibu chakachar abo. Lakshmi ayuk sida kadadi ki saknu nangringa ta na thorakte haiduna amu sarok nini khanduna ne ai khoidi adum la abase. Piyana mo adune haisi charakte aikhoine chakamta chajarakte ko. Jek ado imungda jangsilaw ai imagi hidamta pijarangki aduga ikhoisu chabaya ba kari no khara pukhisi horin chak lama phawra kanda chawnaba masi he puhodabada aikhoidine ngasi goina dum chara heladabani. Anan
Adudi hore lambi da chakibada hotel degi laikra suyadro sida mata manghandoi sorokpude Pia Zek chak oina pura sira Insang dudi hotel degi oina lairasi adusu yai Asamna makri mari sangduna chana thaknabagi polam sing adu thong thaktuna honari aduga Zek so masida kola muk tawsilli Surmala so phone du phat pakhale e aduga Now kai lerege Zek da ise ai ngasi su thaba ma chathok toba yadri aduna mukta law hai gi tobani Hoi hoi lakpudi laki ado nang nupi ama thirasi ise si yum palabani da ima bu nukti gi laktuna yengsin basungam di aduna ne lohna batawrasi ko ima na masa khara kalingai sida hawra dawne ma gi hawna bisi ado ifai da fazana haramu ko hoi hoi ise laagi thamo thamo asuna phone ado thamna khri Madugi matung makhoi su chananabagi sem saba loiraduna Zek mamagi manakta changai aduga tapna Ima ai thaba ma chataba yadri aduna satlukigi aduga isi su yorolani phajana leramuko ima Sumati hoi hoi kadai kadai nagi nakuto ima manam nambigi chikpigi Asuna Zek so mamada makut adu pirami adugi matung mamana manam nambiraduna maya su chikpiraduna Lining thau sana mahigi kupam da onsinduna amu lai khoiram laga asun haira ami Lining thau ipai bunga nasabu thaujan biu ko ima lai mren sidabi ima na nasabu thadok bigano ko ima ipa ima anibu chena thagunduna lablaba mafam aduda chicharuki aduna nasabu thaujan biu ko miku khudi madugi matungda Zek amadi marup anat Pia Lakshmi makhoi mari ado Sana thaknaba yawba achoba khaw ado yanduna samangda khamliba Zeki car aduda kakhatlami Makhoi su yamna harau harau wari saduna gari ado Zekna thawra ami matam aduda Piyana laknaduna hasumna hairei Zek Lakshmi se horendi noida lehorani haibani ko Zek nolaga Nasana yarabo Lakshmi yare aduga Piyana ne ana noida chakrani haibani Anan sunok laga Pare ne adudi Is ai dingam jarai ko Anan Kaygino haisiba Hausipu Lakshmi na Nang aikoi da chakrani na hai dudi Piya do khonjal thok na nok laga Nang ai na seng bagi thok law na lesila di kapni do Tanja do da Zeksu sat law na hairei Aikoi su ngasi hekta selaga heng heta homo dawri bani Asamna makoina harau wari saduna gari adu sum thaurakpaduda kadonda kino khanguduna Zeki gari mamang aduda mini khangde sani khangdi masakso phasana uhodri gari gomba amatubat samduna sen khibagum makoida uhori matam aduda khanguduna Zekto gari gi break adu khangpa pharaga ima hai Zeki matau aduda makoi su pakhatpa amaga loinena Zek hauski du bukaino Zekti ngarang dagi khara singnaraga leibanina masado yam pakhatpa phawra ami aduga tapna aishu khangdi haujikido karino haibadi Pia as aidi nana ngarang dira iba wari dugane haujik tawre isiga tanmuta leida matam aduda ananado yamna pakhatpagi maongda leiba aduda khara phanabani haiduna amuk suphagi tawre Pia kigi dalino nangi hero ai aursidei Anangi wahi aduda hausita pakhalamba makoi sing adu khangudana mikup aduda maithong sing adu makalamai Madugi matung ananna adu Zek gari je thawro chanaba tawrasi Zeksu gari adu amuk thawba hawra ami asumna ngai hakki matungda ngarang Zekna satlaba mafam adu yoksila ami mafam adu hek ubada isada gari gomba ama phawbagi maongda isiksi Uwa sukiya thoina ude uwa haurabasu lambigi matai oirapna adum haurami aduga makoina hek gari thongsilakpagi lambi aduda tekli sari tawraba yamgi yanglengado kentha boy tawboy onthokna phibam sakhidri leramlibadu madudagi gari adu khara sum tharaklaga Zekna mafam chaba mafam ama yenglaga khamladuna hairei Anan yore kumazi Piyana As sidaro ikhani nga sagi lai se Zek mani Piya ka doragi
Kaisu daudeda. Lakshmi, adudi kumnaba tawrasi. Anansu masinda pangang ngangjabagi wani. Mafam adu ubada magi masada kinoma phawbugumna tawrami. Maramdi anan masa naha oijarabastu laitingi maramda adum khangba misak ama oirami. Aduna mafam ase karigumba khara thokibagi maung matau ado anangi masada phawrami. Aduna tapna hairae. Pia, Lakshmi, Jack. Aikhoi kharadi chiksinsiko. Anangi waduda dupi anidudi pakatpa phawraktuna. Anan, kaino, kaidorage khara chiksinsi haisibo. Anan, nupi aniniduna pakatpagi maung tarokpa aduda. Kishuna deba, mapamse misu amta chatpa udi. Aduna nakoi pakatkini haiduna ne, sum haibani ba. Nabani sima bhabsu onthokna phakre. Asamna makoi marido garidagi mathang kumthara ami. Pia, wow, mapamase yam phajei. Laiba yam nungaidu mali aidi. Zek matomda khali Piyagi wadu taraga. Nungaini. Ngarangi dumaina tawrakladi, khangduna sengkhige hainido. Lakshmi, Pia, nangbom tangai khomi. Aidi mapamse ubada isase kainomai tawi. Moi saisibu migam tada jalo. Kanamtabu udede. Zekso. Aisu khalini. Mafam sida yumdi khara tai ado midi amta leiba ude. Anana, ngai ko se. Amta ngai ko. Noina mi leite ude na hairaga horen mi meyam amuk leiramadi kamdawba. Asanna makoi so gari do kumtharaklaga. Makoina purakliba sak ising yauraba khaw ado Zek amade anan anina nakanakan paiduna. Haifet yalaga makoi mari ado puna mathang lakminarami. Makoi mari lakliba dugi manungda Piyana maning itang tangi. Aduga tung tangliba piyagi nakung aduda nupi amagi khonjelda sunthangna asumna haira ami. Nakoi laklabra. Lao. Nakoi lakpa ngairam lebani. Matam aduda piya tung sat onthoktuda amuk yinglei. Aduga Lakshmi da hairae. Lakshmi, amtangai ko. Hauji nupi amana hairakhiba wado noida hobra. Piyagi wadu tabada mamang thaduna chatliba Lakshmi amadi Zek anan makoi ahumsu khawadu tapna laimaida thamlaga. Tahaudi Piya kari khonjal no. Nupi amagi khonjalda nakoi laklabra. Lao ai nakoi lakpa ngairi bani kaina hairakliba. Matam aduda Lakshmi di noklaga. Loire he nangi wakal na oiramni. Aikhodi amta tahaudi ne. Zek na. Lakshmi, Piya, nakoi ani aikhoigi mangtharo. Asamna makoido amuk lakpa hora ame. Aduga ngarang Zekna changluba yum adugi hek thongal mayada leiriba lampak maza aduda makoina purakliba khaw adu tapna thamlaga makoisu khaw adudagi phak ama lokthoroktuna madu tharaga phamlammi. Lakshmi na. Zek, kaino swaise kaino mai tawi. Akhoiso mapom kya disin mathungna chatli haina khali. Adubu Sigi mapam sigumbadi amukta thingnaraktribo. Matam aduda makoina phamduna leiriba jaga adugi hek nakta hoba piktak toba upambi amagi matolda kokin ama tongduna yam nusina khongi. Maduda Piyana. Lakshmi, kokina khongbase phate hainabani. Ado kaigino sigi kokina sina khongpam irei hek leitradongda aikhoigi manaksida tongnaga khonglasiba. Ananna. Noisuba wakhalgadi mi usiang sung khongjabasibo bhaka phabirana kaisu. Asumna makoi wari sumsanaduna leiringaida matam asinge khaujinkri. Adugi matung makoisu ngehek phamlaga sakti konna sase haiduna phakto hogalaga khawduda amu hapchili. Aduga makoisu makoina thijinge haiduna lakliba mafam adugi akoibadu koina leiduna yingli. Matam aduda nongsu mangli chari tawraklammi. Piya, Zek, kona la asira. Nongse suradi aikhoi hanba mu pharaktani. Aduna farani. Lakshmi su hoi haini yai. Adubu anandi halaze haibadu kya yaninglamdi. Adubu tasengna nongse suraklabadi makoi kadaida leigani. Makoina lakliba lambi asisu nongsudabagi phabani nongsuraklabadi onthokna pharakta gadoribani. Asamna makoina mayum halaze haina tawnaringi cherak aduda makoi mari adu tarasunu matago marau leina. Zekna garang ukhiba yum adagi get adu buloliba thong adu mathanta gega
hai humduna makhon thukna haibado horakli adumna gate to the paliba thong aduna mathanta hai humduna tarokliba matodo ubada makhoi marisu gate adu de yam ngakli yingduna leirami adugi matung makhoina gate adu de sum yingduna leirambadagi anando gate adu tamna makhong adu tamna tangna thangba haurakami ngasigi di matang asida wari asi loijari hayeng amu wari asigi makha amu puduna laksagi wari asi pathosaba matamda narrator ehangna soikilan kiba yaurabusu miyamna pukchal chauna ngakpigani